Sw mak khe, kanei rui rana kumna ramzih mak khou swmei tei anei thay the, hei the, ngam the twna taanv khou ruina mi hei taanc suai pi tuang the. Kumna mi kumhmei, meic nuhmei naimei tuang taanv hei kumna kanei ruina taanc patmei hei Ravguangc ruina punishment ti kan the. Kumna aniu amuh nunc rui, pastor rui, deacon nunc ruina, kumna thei, ta aniu tuang leader khang the twna samloumei nunc rui taanc suai bammei twmei hei kanei kakai khun kakhang a ram mak khe, kum cham ki Israelmei guay ta punishment ti puni twna samei kumna amaanmei di the. Emmanuel Church amaanmei kiu, kaniw ruina taanc suai rammei ganv khou amaanmei twmei kumna guang puni tuang ni the. Kumna meic nuhmei naimei tuang e mi hei swlang nina re twmei than thiang a kumna hylou e. Kumna tau hei mathangc khou tei zauc dat pui tei verse 8, 9 khou tei 10 tuang, Levi thau ruh tuang 29 khou tei, Ringhpouc rui Aron khou sa the, Nang ni nang nac mpouh nunc ni zauh zangna atuang phey kai khou gulang nina e. Gu re thei, thei puni, mi hei nang kikta guay rui ni ngak bam nina nimei latdanv e. Hei tei se, kanei e tabui kumna thei tu cho tu e the tho. Kanei e zauh zang tuang se. Zauh zang timei thu kanei taanc nimei thau ta taanc dat thay mak khe na, disorder sw the. Aron bang khou rui la nimei tei kanei la mak khe. Zauh zang lamei thu ngam ke ke the, chau thuak the, dai tu tu the, kumlana anei ni swnuh pung de twmei khou tei ning a, thanmei tuang mei mang khou tei rui la mak khe, kumna baihmei khou tei rui la guang a swmei ganv khou kanei thei kan tuang the twmei hei khou e verse 9 khou aniu how de re. Zauh zangmei twmei hei nuh mak ge Ravguangc rui. Old Testament hei zauh zang riu tu the, kumlana mi suang sw ni thuk de tu e ne, New Testament thu. Old Testament khou latdanv ruh hyloumei tei suang, New Testament khou hyloumei ruina gut mbu gut de thena se. Zauh zangmei na ram mak khe. Kumna hei e, zauc sini zauc nuh mak khe, kahy ni kahy nuh mak khe, sa sini sa kahy bam nuhmei tuang ram e. Aniu nac nunc khou tichu bam nuhmei lat ram mak khe na, zauh tw bammei tuang hei. Kumna meic nuhmei naimei tei kaniw sw pi zaeng khou rui, kanei sw pi zaeng khou rui, zauh zang bau e the thu, taanc nimei thau ni taanc dat ngam mak ding khe. Chakhwang sw nimei Ravguangc ta ni sw ngam mak khe. Aron khou ruina balan nimei tei ni sw mak khe. Kanei ning swna kumna sw khou rui, kumna kanei hei kading khou thei kan tuang khe. Heikum puni twna dinc ni dinc hulou kan thena, chapter 9 tuang verse 24 khou tei, Ringhpouc tuang mai tei pat kalana kum puni twna kaniw hei nung tei ni ping kadunna bammei tuang ni the. Kum sa ki, kanei lam hian pui zaeng khou rui, kumna Ravguangc tuang hym tei lialou tuang the. Aron ni lat sa dat mak khe. Pat puni twna lialou de ke kanei rui kum tina di the twmei tei kamei ni accept sw kan the. Kum thena, zauh zangmei twmei hei khat sini nuh mak ge hei di the. Aram Emmanuel Baptist Church tuang member guay tei thu mi rammei rui na mpaeng thangc rui zauclou pumei ganv khou, zauh zang bam kan mak khe twna ning bammei tuang the si. Kum zauc ki arammei chabuan nunc pang khou tukumhna bam cho nangniw ni how the, thay the. Thau thau tei zauh zang bam bo, zang mak bo twmei aniu ni thay ngam the. Kummei zaeng hei meic nuhmei naimei tuang ni the. Emmanuel Church member guay ta kapah palou the tu e. Ni kha nungc tei aniu pari ra kamei tei kumna pastor rui kapah palou hei nu si aniu tei kadauh palou the. Ravguangc taanv taanv khang the aniu tei. Khou e member sw bammei nunc guay hei, meic nunc rui ni expect sw the, aram church khou, anam khou, guangpu khou, kaniw rui swlou pung e twmei tuang rigunmei tei machunmei tei nai the. Kummei sa ki nang ai hei tuzi makmei tuang, taanzi makmei tuang, taanna bammei the thu, heikummei tuang ryanra ryanriumei tei kai bam nuh e. Kummei zaeng khou ruina mi hei aniu swlang nina re. Even chowkidar na sini zauh zangmei ta lou nuh mak ge. Chaengluai ni zauh zangmei ta lou nuh mak ge. Hei tau hei church tuang secretary ni the, accountant ni the, hei lou khou ruina tau hei women nunc tuang president secretary ni the, treasurer ni the, zauh zangmei ta khat sini lou nuh mak ge arammei tau. Mi hei Ravguangc rui na nuh mak ge, meic nuhmei naimei tuang the. Kapumc rui ni thay ra ni de, ai thu taanc biu mak ni e, ai taanc ni thei puni twmei ni kamei ni thay ra ni ni the. Kummei zaeng khou rui kummei nthan makmei tuang tak tu, chauthuakmei Seitaan rui na kaniw lungning khou tei tiilou tina ai de hei na taliangmei Tamenglong khou thow nai na cho. Ai de hei taliangmei bauliangmei twmei kaniw de hei na Seitaan rui na piu tuang the. Zauczangmei guay hei aniu piu nuh mak ge. Mi nuhmei naimei tuang e. Kapumc rui ni nuh nuh mak ge, kakai khou ni nuh mak ge. Heikumna na phuam rui ni nuh mak ge, church rui ni nuh mak ge, pastor rui ni nuh mak ge, deacon nunc guay rui ni nuh mak ge. Hei tuang mi nuhmei naimei tuang di the. Kaniw khang amaanmei di the, aniu khang ni amaanmei di the. Hei zaeng khou rui zauczangmei twmei hei aniu ding thau nuh mak ge. Hei di the. Hei tu Ravguangc lat de hei ni, ani Ravguangc lat khou rui na sa tuang di the. Tithaylou tina piu mak ge the thu kasan san ding cho. Aniu sanmei the. Kum zaeng khou rui Ravguangc lat khou thu hei nthan thiang a kum hylou pi tuang di the. New Testament khou ni nai de, kummei nunc tingkauh kung ni tuang ra mak ge. Zauczangmei tingkauh kung ni tuang ra mak ge twmei ni hylouna nai bam tuang the Galatia panduk 5 khou ta aniu zauc pui the. Kum zaeng khou rui na, mi nuhmei naimei tuang e, zauc twmei hei kahy nuh mak ge, zang nuh mak ge. Hei di the. Pastor lat sa thu hei ai rui ni ra mak khe, Ravguangc lat rui sa tuang di the. Thei puni twna hy nthan thiaklou thena ni. Nang ni, nang na mpouh nunc ni, zauczangna ata atuang pheykai khou gut lang ni nai, kataanv ta nuh mak ge na, gut re thei, thei puni, khou hy nthan thiaklou ding se. Mi hei nang kik ta guay rui ni ngak bam ni nai, mi latdanv, ngak bam nimei latdanv e. Hei khou rui na aniu sa hianna khang ni mak khe, ngam zaeng khou rui. Zauc twmei khat sini kahy nuh mak ge, hei Ravguangc lat di the. Tei twna thu zang nuh e twmei ni thowkumhmei rui samei nai, mi tei guay New Testament khou samei tei thu kapumc khang twna kumna sa e, kum zauc ki aniu thu kumhmei tuang ra mak khe. Zang bammei guay hei chumh makmei tuang ni the, kummei zaeng khou rui mi hei mi nuhmei naimei tuang ni the, kahy lak nina re tw tuang the. A the kummei thei verse 10 khou tei tu kum bo, mi hei sam mak kha aniu ta kai khou, tabui tei Ravguangc tuang cho, tabui tei riu, riuna cho, khatni tabui tei nthanmei cho, tabui tei nthan makmei cho twmei nangniw kalang thayna sw ni nai e, kalang thay ni de tuang e. Mi thu meic nuh ding e, meic nai e. Hei thu ai kum swlak ni re twmei thay ni de na se. Kha kalang thay ni ni the. Mi nthanmei e, nthan makmei e, hei ai ta nuh e, ta lang ni re, ai sa ni re, sa lang ni re. Riu riu rau rau na sw dat nuh mak khe na. Meic nuhmei naimei tuang, meic thay nimei tuang ni thena. Ai rui nangniw khang Mousi khou tiguang kanmei latdyn guay tei nangniw rui Israelmei nunc khou dinclou bam ni nai e. Ravguangc lat tei kumna dincna bammei tuang the. Khou a ai cham cham mak kha kumna salou ni e. Twmei thu, sa e aniu tuang sa sw ni, Ravguangc rui ni, aniu Baptist tuang doctrine khou rui ni kumna saloumei tei pastor tei hei pulpit tuang ministry hei sin tho twna kumna aramei rui ni tiilou ding khe. Kumna ai ni lung gay e, kadanv e, kumna meic gaymei rui RNBA rui ordain ni swlou the, kumna aramei rui ni nuhlou the. Kummei lungc khou suai pat re the, ai rui ding the twna ai ni kum bam tuang se. Aramei gay, meic gaymei paap hei ai ni phungc kuaklou o twna ai ni tingmik pum hei aramei tuang khuay khang na huayneyna bam tuang the. Si the thu ai rui ding the, suai ding the twna ai ni kumna kaganv kathuic, tingmik kathuic kat pat lana bam tuang the aramei khang rui. Kumna sw bammei khou, tabui tuang cho ni, aniu, in order